Tere hommikust, hea kogudus. Kui ma seal enda tooli juures seisin, siis ma mõtlesin, et ma täpselt ei tea, kuidas teie, kes te jutlustate, seda teete, sest et päris hirmus on. Lihtsam on rääkida midagi asjalikku, kui see, et jagada kuidagi päris elu. Aga täna on lugude hommik ja need on päris elu lood. Ja mina siis räägin teile enda päris elu loo. Mina olen Kaileen, kes veel ei tea. Ja ma olen esimese klassi õpetaja hetkel. See, mis ma täna räägin, räägib sõnadest ja sellest, kuidas sõnad saavad tuua elu ja kuidas sõnad saavad samaaegselt ka meid lammutada ja seda elu meist ära viia. Nii et kui kogu mu ülejäänud jutt, ma olen lihtsalt õpetaja, ma tean täpselt, et vahel asi läheb ühest kõrvast sisse, teisest välja, et kui kõik ülejäänud jutt kaob kuskil ära, siis jäta see meelde, et sõnadega saab tuua elu ja sõnadega saab ka lammutada. Aga kui tavaliselt alustatakse palvega, siis ma räägin teile hoopis ühe loo. Ma õpetasin enda esimese klassi lastele selline nädal aega tagasi, kui lund veel maas ei olnud, loodusõpetuse tunnis erinevaid puid. Ja isiklikult mina ei tunne, et ma oleksin super teadlik looduse osas ja puude osas. Ja siis kõnnin lastega seal kooli ümber ringi ja lähen iga puu alla, siis korraks vaatan ja siis ütlen, et no näed, see on kask ja siis räägin, et see on kask ja õpime siis. Ja siis vaatan, õpime kuuske ja siis kõnnime edasi ja siis vaatan, et isver, kui huvitav. Üks kuusk on täiesti ära kuivanud siin kooli kõrval. Läheme sinna juurde ja sekund veel ja ma oleks öelnud lastele, et lapsed vaadake, et mis juhtub siis, kui kuusk ei saa näiteks vett piisavalt või valgust, et siis ta kuivab ära, eks ju. Ja peaaegu, vaata, kui ma räägin sõnadest, siis vahel on tarkus see, kui sõnad jäävad ütlemata. Ja see oli see hetk, kus sõnad pidid jääma ütlemata, sest sekund enne, kui ma oleksin hakanud rääkima lastele, et siin on kuivanud kuusk, ütles üks väikene poiss minu klassist, et õpetaja, ma tean, mis puu see on, ma tahan ise öelda. Siis mõtlesin, et super, ütle siis Georg, mis puu see on. Ja siis ta ütles, et see on lehis. Ja see oli lehis ja väike Georg ei oleks järgmised 4 aastat usaldanud ühtegi asja, mis ma talle õpetan, kui ma oleksin öelnud, et see lehis on kuivanud kuusk. Nii et andku Jumal ka tarkust meile kõigile vahel jätta sõnad ütlemata. Aga lisaks sellele, tegelikult sel samal päeval õpetasin ma ka enda lastele seda sama teemat, millest meie siin täna räägime. Ehk siis me rääkisimegi ka lastega sõnadest. Ja tegime seda vana head trikki, et kuna ma ka lastetööd teen, siis ma tulen ikka lavale nii, et mingi asi on kaasas. Ja siis enda õpilastega tegin ma seda, et me võtsime ühe valge paberilehe ja siis ütlesime klassis, et millised on halvad sõnad, mida me vahel üksteisele ütleme. Siis ütlesime seal, et sa ei oska midagi või sa oled rumal ja nii edasi. Ja iga kord, kui me midagi halba ütlesime, siis me kortsutasime selle paberi ära. Ja kui paber oli täiesti kortsus, siis me praegu harjutame minu esimese klassi lastega vabandamist. Ja siis me vabandasime selle paberi ees, ütlesime palun vabandust ja siis tegime paberi lahti. Ja siis ma küsisin lastelt, et kas paber läks sirgeks selle vabandamise või tänu sellele vabandamisele. Väiksed esimese klassi lapsed olid muidugi väga šokeeritud, et appi ei läinud. Selles mõttes on tore, et nad võtavad väga tõsiselt seda kõike. Ja siis me rääkisime sellest samast teemast, et sõnad saavad meie sisse jätta jälje ja meid seesmiselt justkui ära kortsutada. Ja vahel see kortsuspaber ei lähe sirgeks, isegi kui me vabandame. Aga mida me siis tegime, oli see, et me hakkasime ütlema häid sõnu seal samas klassiruumis. Ma palusin neile öelda ja kirjutada siia paberi peale kõige paremaid sõnu ja lauseid, mida nemad teavad. Ja siis ma hiljem muidugi lugesin neid ja siis oli väga tore, et seal oli kirjas, et minu õpetaja, sest nad kirjutavad igadega, minu õpetaja on maailma kõige parem õpetaja. Nii et väga palju häid sõnu tuli sealt. Sain aru, et empaatiat meil klassis on, kirjutamist peame veel õppima üheskoos. Aga millest me lastega rääkisime, oli see, et ega need head sõnad ka ei teinud seda paberit uuesti sirgeks. Aga mida need tegid, oli see, et need muutsid selle paberi tähendust. Ja vahel head sõnad ei saa kõike uueks luua, aga nad saavad muuta tähendust. Ja kui ma hiljem siis hakkasin mõtlema selle peale, et kas minu elus on, või kindlasti on, aga et mis on minu elus see lugu olnud, kus keegi on öelnud mulle sõnu, mis on mind kuidagi lammutanud või midagi mu sees ära kortsutanud. Ja ma hakkasin mõtlema tagasi sellele ajale, kui mina alles tulin kogudusse. Kui ma õigesti arvutasin, siis ma vist sain aru, et nüüd sel sügisel saab 10 aastat sellest, kui mina tulin esimest korda Karmeli kogudusse. Mõtlesin, aitäh, see polnud üldse planeeritud aplaus.
mõtlesin, tulen koori laulma ja siis 10 aastat hiljem räägin siin teile enda elulugu. Aga ma mõtlesin tagasi sellele ajale ja ma olen selline inimene, et ma kogen väga palju tundeid. Kes mind lähemalt teavad, siis teavad, et kui ma olen rõõmus, siis ma olen super rõõmus ja kui ma olen kurb, siis ma olen väga kurb. Ehk siis see on olnud minu kõige suurem tugevus, ma arvan. See on näidanud mulle väga palju inimesi enda ümber mõista. Aga samal ajal need suured tunded, mis mu sees on olnud ka kõige rohkem see uks, kust kuri on saanud nii-öelda sisse tulla ja mind lammutada ja mind jumalast eemale tõmmata ja kogudusest eemale tõmmata. Ja umbes samal ajal, kui ma hakkasin koguduses käima, hakkasin ma avastama endas, et minus algas üks võitlus ja see oli võitlus kurbusega. Ja kui keegi vahel küsib mu käest, et mis on minu elu kõige raskem võitlus olnud, siis see on olnud kindlasti võitlus kurbusega. Kurbus on olnud selline emotsioon, mida ma olen tihti kogenud, ilma et see isegi välja paistaks üle erinevate olukordade nii-öelda kõige peamise tundena. Ja vahel on nii, et jagatakse mõnest võitlusest ja siis öeldakse, et 3 nädalat olin kurb ja siis läks kõik hästi, Jumal lõi mind uueks ja ma olin rõõmus. Ma arvan, et ma olen olnud või olin küllaltki kurb aastaid ja aastaid järjest. See on olnud minu kõige suurem võitlus. Ja kui ma ühel hetkel seda julgesin jagada inimestele enda ümber, lähedastele inimestele, siis keegi ütles mulle täiesti siiralt ja täiesti nii-öelda hea nõuandena tegelikult, et vaata Helen, et aga usk ei ole tunded. Ja need 3 sõna või 4 või 5, ühesõnaga need sõnad, et aga usk ei ole su tunded või su tunded ei määra su usku. See on iseenesest väga hea nõuanne, sest Piibel ütleb ka, et me käime usus, mitte nägemises ja kuidagi, et meie usk ei räägi meile ju, või meie tunded ei räägi meile tihti tõde ja et ikkagi usk on otsus. Ja see on iseenesest väga õige. Aga mida need sõnad, see üks väike lause minu jaoks tol ajal tegi, ütleme siis mõned aastad tagasi, oli see, et see kuidagi sai mulle hästi omaseks ja pani justkui kinni minu jaoks ühe ukse minu tunnete ja selle, kes mina olen ja Jumala vahel. Ja ma arvan, et see sai mulle nii kuidagi omaseks või minust osa, et usk ongi otsus ja usk ei ole mu tunded ja seal ei ole mingisugust seost minu tunnete ja Jumala vahel. Ja kuskil aasta tagasi märkasin ma, et ma tean väga palju vastuseid, ma arvan. Inglise keeles öeldakse, et oskad vastata asjadele nii-öelda by the book, ehk siis nagu nii-öelda raamatust võetud vastusena. Ja väga lihtne on anda õigeid vastuseid inimestele. Tegelikult on üsna lihtne astuda lavale ja tulla rääkida mõnda tunnistust või juhtida ülistust ja rääkida õigeid sõnu, sest ma tean õigeid sõnu. Ma olen Piiblit lugenud, mul on nii palju tarkust ikkagi, et öelda välja seda, mis on tõde ja mis on õige. Aga ühel hetkel sain ma aru, et minus oligi ainult alles jäänud see nii-öelda õigete vastuste jada ja see ratsionaalne teadmine, et jah, ma usun Jumalasse, jah, ma püüan elada Piibli järgi, kõik need nii-öelda justkui õiged asjad ja need ratsionaalsed asjad, aga seal vahel oli kinni üks usk või üks usk ja uks. Väike Georg ütleks selle peale, et õpetaja, see oli kalambuur, sest ta ütles mulle seda reedel. Seal vahel oli kinni uks minu teadmiste ja Jumala tundmise ja tunnetamise vahel, sest ma arvasin, et see on vale. Need sõnad, mis mulle kunagi öeldi, tekitasid minus uskumuse, et tunded ja Jumal ei käigi kokku, et see on vale, kui ma tunnen midagi ja püüan nendest tunnetest Jumalale rääkida või kui Jumal tahab mulle läbi tunnete midagi rääkida. Ja ühest küljest on see nagu hea, sest mu suure kurbuse võitlus, sealt läks nagu uks õiges kohas kinni, sest et see kurbus ei defineerinud enam minu usku Jumalasse. Ma teadsin, et ma võin ükskõik mida tunda, aga ma usun ikka edasi, sest ratsionaalselt ma ei oskan uskuda. Aga mida see veel tegi, oli see, et minus kadus ka ära nii-öelda see Jumala rõõmu kogemus ja tema armastuse kogemus, sest ma ei osanud enam nende tunnete taha panna Jumalat. Ma ei osanud kuidagi seda Jumala tähendust nende tunnete taha enam omistada.
Ja mis siis juhtus, oli see, et ma hakkasin avastama, et rõõmu ja armastust ja kõiki ka neid häid tundeid ja neid häid kogemusi, et kui ma ei osanud neid Jumalalt enam otsida, siis oli väga lihtne neid otsida igalt poolt mujalt. Ja eriti lihtne on seda teha, kui sa käid ülikoolis näiteks ja suuremalt jaolt suhtled sõpradega, kes ei käi koguduses. Ja maailmas on väga palju kohti, kus saab väga kergesti rõõmu leida ja kus saab väga kergesti rahu leida või kust kohati ka väga kergesti saab enda armastatuna tunda. Ja nii ma siis elasin, käisin ikka koguduses edasi, ikka olen läbi aja lastetööd teinud ja kõike muud teinud ja ma ei arva, et justkui nii-öelda midagi peale vaadates oleks ka valesti olnud, sest kõik oli ju õige. Ma tegin õigeid asju, ma ütlesin enam-vähem õigeid asju, püüdsin nagu püsida sellel teel, aga mu süda ei olnud üldse rõõmus ja nii-öelda mu tunnetuslik pool ei olnud üldse kohal ja ma ei julgenud ka Jumalalt küsida enam seda, et Jumal, et luba mul sind tunda, sest ma arvasin, et see on vale. Aga hiljuti, võib-olla selline pool aastat tagasi, ütles üks minu hea tuttav, kes on kristlane, mulle täiesti mööda minnes, ilmselt ilma selle peale üldse mõtlemata sellise lause, et tead, ma loodan, et sa leiad uuesti üles enda jaoks selle Jumala armastuse kogemuse ja selle oskuse seda kogeda. Ehk siis ma loodan, et sa leiad uuesti üles selle Jumala armastuse tunde, selle esimese armastuse tunde. Selle tunde, mis pani mind ühte väikest Kaileeni siin koguduses edasi käima. Isegi kui ma enam laulukooris ei laulnud või muid asju ei teinud, selle armastuse kogemise. Ja mitte, et ma oleksin siis teadlikult midagi muutnud, et nüüd ma kuulsin head lauset ja nüüd ma hakkan niimoodi elama, vaid minu enda jaoks see on ka tunnistus sellest, kuidas need sõnad, et usk ei ole tunded, midagi mu sees ära kortsutasid ja katki tegid. Ja siis seal kõrval see, kui keegi ütleb mulle, et ma loodan, et sa leiad üles selle armastuse kogemuse, olid need sõnad, mis andsid mulle elu, mis jäid mu sisse, mis olid nagu väikesed seemned, mis hakkasid mu sees uuesti kasvama. Ja mida see tegi minu jaoks oli see, et seda on keeruline selgitada, vahel neid oma loo asju rääkida ongi keeruline, sest ma ei oska isegi täpselt sellele võib-olla sellist näppu peale panna, aga mida see päeva lõpuks tegi, oli see, et ma hakkasin enda jaoks tagasi minema sinna kohta, nii-öelda sinna täiesti algusesse. Ja ma panin kõrvale kõik oma teadmised Jumalast, piiblist, usust, ma kõik selle ratsionaalse tõstsin kuidagi kõrvale ja ütlesin lihtsalt igal õhtul Jumalale ja igal hetkel, kus ma jaksasin seda teha, et Jumal, ma tean, et sa tunned mind. Sina oled mind loonud selliseks, nagu ma olen. Ja ma palun, et ma leiaksin uuesti üles selle päris osa, selle päris armastuse kogemise, sest et ma võin käia kirikus, ma võin teha kõiki neid asju õigesti, aga kui ma ei ole selle keskel õnnelik, kui ma ei leia seda päris sind ja seda päris sind selle sees üles ja kui ma ei tunne sind ega tunneta, isegi kui usk ei ole tunded ja tänaseni ma võitlen sellega enda peas, sest see lause tuleb esimese hooga mul alati meelde. Aga Jumal, ma tean, et sina saad rääkida minule läbi minu tunnete ja sina saad kasutada mu tundeid ja sina oled need andnud mulle. Jumal, ka seda kurbust saad sina kasutada ja seda rõõmu saad sina kasutada. Ja kui ma sinna nii-öelda algusesse iga kord enda seest tagasi läksin, siis mulle meeldis, et me täna laulsime seda laulu, et elu ehitan su armastusel. Ja ma arvan, see on üks lause, mis minu lugu viimase aasta jooksul kõige rohkem on kirjeldanud. Sest ma hakkasin uuesti ehitama enda elu üles sellel Jumala armastusel ja kõik, mida selleks vaja oli see üks justkui täiesti suvaline lause ühel täiesti suvalisel, ma ei tea, teisipäeva õhtul kuskil Tartus Prisma parklas. Et Kailen, ma loodan, et sa leiad uuesti üles selle Jumala armastuse kogemuse. Ja mis on eriti äge, on see, et kui ma siis selle nii-öelda seda armastust uuesti kogema hakkasin väga väikeste sammude kaupa, siis mida see minu jaoks tegi, oli ka see, et kui ma alustasin sellest kurbuse võitlusest, siis vahel räägitakse lugusid ainult selles kontekstis, mulle tundub, et mul oli raske, aga ma võitsin selle ära. Ja siis see julgustab inimesi, et ma ju võitsin ära, et sina võidad ka. Ma kindlasti ei ole ära võitnud täna veel seda suurte tunnete võitlust ja ma tean, et see on see koht, kust mind saab tõmmata eemale Jumalast ja mind saab tõmmata eemale kogudusest, aga samal ajal ma tean ka seda, et see on see koht, mida Jumal saab minu sees ja mille läbi Jumal saab mind kõige rohkem kasutada. Aga nüüd, kui ma selle peale mõtlema hakkasin, et oli jah see suur kurbuse võitlus, siis ma sain aru, et sellest hetkest, kui ma
hakkasin enda elu koos Jumalaga kuidagi selle armastuse kogemuse peale ehitama, hakkas minu sees lahtuma see suur kurbus. Ja seda on raske selgitada, et mis kurbuseks. Kurbus ei ole ainult see, et sa võib-olla nutad kodus, aga see on ka täiesti teine lugu. Aga esimene tunne, mis minu sees esile tuleb, täna ei pea enam olema kurbus, vaid see saab olla rõõm, see saab olla rahu ja kõik need muud erinevad tunded ja tunnetused. Nii et minu jaoks see oli oluline. Võib-olla näide sellest, kuidas sõnad saavad lammutada ja kuidas sõnad saavad uuesti elu tuua ja kuidas Jumal saab kellegi sõnu kasutada, et uuesti elu tuua. Ja kui ma enne sellest paberist alustasin, siis ma ei tea, kas te teate, või tähendab, te kindlasti teate, et vana paberit saab uuesti ümber töödelda. Ma ei ole seda kunagi teinud, aga Maria on, ma tean. Mul lihtsalt tuli meelde hommikul. Ja ma arvan, te võite talt üle küsida, aga nii palju, kui ma välja uurisin, siis vana paberit peaks saama niimoodi ümber töödelda, et see rebitakse nagu väga väikesteks tükkideks ja tehakse täiesti sodiks ja siis vist pannakse vette ja siis on mingid asjad seal vahepeal ja siis tuleb sellest välja uus paber. Ja see uus paber ei ole kortsus. See uus paber on silepaber, täiesti nagu tavaline paber, aga vaata, ta ei ole selline printeri paber, et võtad ja ta on nagu ideaalne justkui. Vaid tähendab, võib-olla keegi oskab ka teha uut ideaalset paberit, see oleks äge. Aga isiklikult ma vähemalt olen näinud, et see uus paber, mis vana paberist tehakse, seal on ikka sees need väikesed nii-öelda need täkked või sa näed nagu seda säprulist osa seal sees, aga ta on sirge, ta ei ole enam selline kortsus. Ja minu jaoks see pilt sellest paberist andis nii ägeda pildi kuidagi sellest, kuidas Jumal saab meid uueks luua. Ükskõik, mis sõnu meie ellu on räägitud, ükskõik, mis meiega elus juhtunud on. Jumal saab võtta selle kortsulise osa, selle osa, mis meie sees on nii kortsus ja nii katki ja luua sellest midagi uut. Mina arvasin täiesti siiralt selline aasta tagasi ja aasta tagasi ei olnud väga ammu. Aasta tagasi ma tõenäoliselt seisin siin laval ja ütlesin teile, et varsti hakkame lastelaagrit korraldama. Aga samal ajal ma arvasin, et ma ei saa enam kunagi Jumalat tunda ja ma ei saa enam kunagi teda kogeda ja et ma ei saa kunagi lahti sellest suurest kurbuse võitlusest või sellest kohast enda sees. Aga täna ma tean, et Jumal on võtnud selle kortsusosa minu sees ja ta ei ole sellest veel loonud midagi täiesti uut, võib-olla just sellest aspektist mu elus. Aga ma tean, et on seda loomas ja ma juba näen, kui äge uus paber sellest välja tuleb. Ja las seal olla siis need väikesed nii-öelda täkked ja need väikesed säbrulised vana paberitükikesed sees, sest see on see minu lugu ja see on see, kus mina tulen ja Jumal tunneb mind ja ta teab täpselt, mis selle uue paberi peal peab näha olema ja mis ei pea näha olema. Aga tema saab luua midagi uut ja selle julgustuse ma tahan teile ka täna jätta. Jumal saab luua midagi uut teist ja teie elus ja võtta neid sõnu, mis teil on öeldud ja pöörata neid elusõnadeks. Ja samal ajal ma tahan teile ka meelde tuletada, et meie igaüks oma sõnadega saame külvata elu ja me saame seda elu maha tõmmata, me saame seda elu ära kortsutada ja need on väikesed otsused igapäevaselt. Nii et andku Jumal teile tarkust õigeid sõnu rääkida ja meile kõigile sellist tema kogemist läbi tunnetuse ja läbi tunnete, sest see on äge, kuidas Jumal saab ennast kogeda anda. See on üks äge kingitus, mis ta meile on jätnud. Nii et aitäh teile. Ja nüüd tuleb siia järgmine lugu kohe teie ette. Yes. Nii, kõigepealt ma pusserdan siin selle mikrofoniga, sest ma pole harjunud mikrofoni rääkima ja võtsin kaasa omale paberilehe ka, sest Benny Hinn on kunagi öelnud, et paberil on parem mälu kui minul. Aga aitäh, Kaileen, et tegid sellise rõõmsa alguse. Ja mul oli natuke võitlust nende tunnistustega, et ma mõtlesin, et kas ma hakkan siin oma morbiidseid tunnistusi rääkima. Aga kui ma eile vaatasin Ärkame teenistust, siis tegelikult ma sain nagu kinnitatud. Ja Külvi Maisovi poolt ja Rene Paatsi poolt, nii et ma tegin otsuse, et ma siiski räägin. Ja annan siis 3 lühikest tunnistust. 2 puudutavad minu varasemat usuelu ehk minu usuelu alguaastaid ja siis 3. kuulete siis.
Esimene on siis minu vabanemine, et on mingisugused tunnistused meie elus, mis kuuluvad nagu kullafondi. Ja need on 2, mida ma siis praegu räägin teile. Et kui ma tulin 1993. aastal usule, siis te võite arvutada, kui kaua ma olen juba olnud Jumala juures. Ja igaühe meie jaoks on Jumal kas päästja, tervendaja, vabastaja. Ja minu jaoks oli Jumal eelkõige vabastaja. Ma olin üsna puntras ja seotud oma elus, oma hinges ja oma südames. Ja üsna oma usuelu algul, ma täpselt ei mäleta, kui kaua ma olin juba olnud, mitu aastat, aga ma tajusin, et minu elus on üks valdkond, kus ei aita nagu selline lihtsalt palvetamine, lihtsalt sõna lugemine, et seal on midagi, mis nagu kontrollib mind, on minust tugevam. Ma nägin selliseid unenägusid, see oli üks selline painaja, see ei olnud selline luupainaja, vaid lihtsalt sellised unenäod, mis sellised korduvad, et ühesõnaga üks valdkond ja mul ühel hetkel sai sellest kõrini, kõik mul aitab, ma nüüd teen midagi. Ja ma mäletan, et ma tahtsin vabaks saada. Ma sain aru, et siin on üks teema, üks koht. Ja ma otsisin Jumalat, sest minu elus on olnud väga tähtsal kohal sõna. Et selles mõttes ma oleksin nagu luterlane. Sõna. Mitte ühtegi pilti, mitte ühtegi laulu. No, ühesõnaga see on natuke liialdus, aga sõna on väga tähtis. Et kui teenistustel on sõna, siis mina niimoodi keskendun. Ja sõna on olnud kogu aeg minu jaoks oluline ja ma otsisin Jumalat ja Jumal andis mulle sõna. Hebra 4, 12 ja 13, te teate kõik seda kirja kohta, kes olete juba 30 aastat kirikus käinud, et kus siis salm 12 ütleb, et Jumala sõna on elav ja terav ja vahetam kui ükski kaheterane mõõk, aga just eriti see 13. salm. Ja ükski loodu ei ole nähtamatu, vaid kõik on alasti ja paljastatud tema ees. Ja ükski loodu ei ole nähtamatu, vaid kõik on alasti ja paljastatud tema ees. Ja see sõna nagu hästi julgustas mind. Ma ütlesin, Jumal, ma tahan, et sa näitad, et sa valgustad, et sa tood esile, et sa paljastad selle koha, selle asja, mis asi see on, mis mind painab, mis mind seob. Ja ma mäletan, ma tõesti tahtsin vabaks saada. Ja samas selleks ajaks ma olin juba teadlik ka sellisest vängest vahendist, võitluse relvast nagu paastumine. Ja siis tõenäoliselt ma sain siis inspiratsiooni Danielist, nii et ma otsustasin paastuda 21 päeva täie rauaga. Ja ega ma päris nüüd veepaastu ei teinud, ma tavaliselt paastusin, siis ma sõin oma kaeraelbe leotist. Ja eks ma siis sõin need päevad seda kaeraelbest veega ja piimaga ja ühesõnaga üks kaeraelbe toit oli mul. Ja oma palves ma kogu aeg siis toetusin nagu sellele sõnale, sest kui sa paastud ja kui sa võitled sellist võitlust, siis see on üsna intensiivne ja ebameeldiv. Ja täis sellist lootusetust ja sul peab olema sõna alus. Ja mul oli see sõna alus. Ja ma palves ka tsiteerisin seda sõna, ma mõtisklesin sellele, aga ma ka tõesti ütlesin välja seda ja ma ootasin, et Jumal paljastaks. Ja kui ma olin siis 15 päeva paastunud ja palvetanud selliselt, siis kõigepealt sai nagu selle ilmutuse, mis siis minu sees oli, mis siis seda nii-öelda see valdkond, mis oli seotud, sest see oli ilmselgelt teemon, siis kõigepealt sai nagu ilmutuse või sellise valgustuse, nimetame niimoodi. Minu tolleaegne vaimulik mentor, kellele Jumal selle avaldas ja ta nägi seda piirkonda punasena. Me vestlesime ja tema siis aitas ka palvetada vabastuspalvet. Ja ma täpselt ju seda ei mäleta ka, et millal ma siis selle unenäo nägin, aga vahetult ilmselt pärast seda nägin unenäo, kuidas see teemon siis lähenes mulle ja üritas mind siis ahistada ja ma vaatasin talle otsa
ja ütlesin, et ma tean, kes sa oled. Ja see ma tean, kes sa oled, mõjus talle nii paljastavalt ja mulle väga vabastavalt, et ta kadus, ta haihtus ja ta ei ole tänaseni tagasi tulnud. Nii et kas kristlane võib olla seotud? Jah, võib. Et kas kristlasel võib olla tegu sellise isikustatud kurjusega? Jah, võib. Aga Jeesuse sõna on mõõk. Jeesuse veri on võimas vahend, mis meid vabastavad. Ja Jeesuse nimi, palve. Et selles mõttes ma väga julgustan, et kui sa nagu koged ka enda elus mingisugust valdkonda, kus sa pusid ja pusserdad ja kuidagi nagu ei toimi asjad, siis on võimalik ka seesama, mida ka Helen rääkis sellest kurbusest, eks. Et ma ei ütle, et ka Helenil nüüd mingi selline teema on, aga vahel võib olla. No praegu lihtsalt mul spontaanselt tuli meelde, et ma ise võitlesin väga pikka aega suitsiidsete mõtetega oma usuele alguses. Ja ma sain aru, et oot, see kuidagi jälle on kuskilt, ma ei tea, et see kuskilt tuleb. Ja ma kaevasin ja püha vaim näitas mulle, et tegu oli selles hetkes, kus minu ema ootas mind. Ja minu ema sunniti minema aborti tegema. Aga seda naist ei olnud kodus, seda nurganaist, seda posijat, eks ole, ja ma jäin ellu. Et no selge see, et sul on sellised võitlused, eks ole, kui noor naine ootab last ja ta võitleb selliste tunnetega, eks. Ja jälle toimus vabanemine, muidugi mitte nii. Aga teine tunnistus on Jeesuse vere reaalsusest. Jeesuse veri on teine minule väga kallis. Et alguseks natuke nutulaulu, et noore usklikuna tuli mul palju tegeleda siis oma sellise sassis minapildiga. Õpiku näide siis alkohooliku lapsest ja endale andestamisega. Ja mul oli palju võitlemist sellise õigeks mõistmise teemaga. Ja püha vaim nägi ka väga palju vaeva. Et Jesaja raamatu kirjakaad olid minu ühed sellised tugipunktid ja mida ma ikka lugesin ja kuidas ta ikka armastab seda hüljatud ja kurvastatud noort naist ja kõik need tõotused, mis seal on. Ja ta kogu aeg nagu ehitas minus üles seda õigeks mõistmist, seda, et ma olen õige Jumala ees. Et vabastada mind siis sellisest just nagu mul oli kõige raskem endale andestada. Ma olin niisugune paha tüdruk minevikus. Ja ma tegin asju, mis käisid minu enda südame tunnistusele ja väärikusele vastu ja selle tõttu mul oli väga raske endale andestada. Ja vahel mul oli isegi tõesti ülekantud tähendus, mul oli vahel Jumalast kahju. Ta peab nii palju minuga vaeva nägema. Ja see oli siis nagu pühavaima igapäevane töö minu sees. Ja keegi, minu arust on see Geni on üks tuntud evangelist, kes on öelnud sellise lause, mis mind tollal väga palju kinnitas. Et õigus on võime seista isa ees ilma süütundeta. Ja see lause nagu mind väga palju toetas. Ja siis, see oli nüüd eellugu. Ja kord siis üks mulle väga oluline inimene, ühe olulise inimese sõnad tabasid mind väga valusalt. See oli see, millest Kailin rääkis, eks ole, valusatest sõnadest. Ja need tabasid täpselt seda kohta, mida püha vaim oli saanud nagu, millega ta kogu aeg pidi tegutsema ja tegelema ja minus üles ehitama ja siis tuleb, keegi ütleb midagi niimoodi, vaadake, mõned inimesed on sellised, kelle sõnad on nagu mõõgapisted, teate, eks. Tema kahjuks kuulus nende inimeste hulka ja tal oli endal ka sellega probleem. Ja see sõna siis, või need sõnad tabasid mingi tšakk täpselt sellesse valusasse kohta. Ja ma mäletan siis, kuidas ma olin nagu rajalt maha võetud. Hakkad jälle otsast peale, ma läksin õue, ma läksin oma külavahe teele, see oli minu palveteekond. Ja siis ma käisin seal siis niimoodi õhtuti palvetamas ja mäletan, et õhtul oli selle pime õhtu ja ma isegi jõudnud nagu, võib-olla ma ühe lause jõudsin öelda ja tahtsin seal alama hakata, kui korraga
nagu miski võttis selle üle ja see oli mitte miski, vaid üks konkreetne asi. Oli niimoodi, et ma kogesin nagu enda sees füüsiliselt. Neid vaimseid asju on väga raske rääkida, eks. Aga ma kogesin, kuidas Jeesuse veri minu seest niimoodi tõusis. See Jeesuse vere õigus niimoodi minu seest tõusis ülesse poole. Ja ta lükkas nagu nende sõnade mõju välja. Et see vabanemine nende valusate sõnade mõjust. Ja teine asi, mida ma kogesin, esiteks oli see, et ma kogesin Jeesuse vere reaalsust. Ja teiseks ma kogesin, et Jumal ise kaitses mind. Et ta sai aru, et need sõnad olid mulle hetkel üle võlli. Nad käisid mulle üle jõu. Ma ei oleks nendega ise toime tulnud. Ja kuna tegu oli ka vaimuliku autoriteediga, kelle sõnad need olid, siis Jumal ise astus minu kaitseks välja. See oli väga huvitav. Ma tundsin ennast väga turvaliselt ja kõige huvitavam oli see, et veel samal õhtul see inimene helistas või mitte ei helistanud, vaid me saime kokku ja ta palus mu käest andeks ja mul oli tunne, et mul ei ole talle midagi andestada. Sest Jumala nagu see Jeesuse veri ja see Jumala nagu kaitsepositsiooni võtmine, see nagu tühistas, see oli oluliselt suurem ja vägevam kui need sõnad, need valusad sõnad. Ja kui sa täna küsiksid mu käest, et mis sõnad need olid, ma ei mäleta, täielik mälukaotus. Ma ei tea, selle mälukaotusega on ka niimoodi, et kui sa küsiksid mu mineviku kohta, siis Jumal on väga paljud asjad minu minevikust kustutanud, minu mälust. Ma tean mingeid asju ähmaseid, mida on tehtud, kus on oldud, kus on käidud, aga ta on ära puhastanud, ta on ära võtnud, et see on selline positiivne mälukaotus. Küll aga, kui on vaja tunnistust anda, siis vaimulikust varaselvest ikka leiab, eks. Aga Jumal kuidagi pöörab kõik heaks ja selle samaga ka, et ja täna oled sa kasvanud selleni, et ma ütlen aitäh sellele inimesele, sest muidu ma ei oleks ju teada saanud, et Jeesuse veri on nii reaalne, eks. Et see on huvitav, me kasvame ja Jumal on meiega. Ja kolmandaks ma tahtsin tänada kogudust teid enda poolt ja ma loodan, et Helmetil pole ka selle vastu midagi, kui ma tänan, et te olete meid vastu võtnud. Ja need sõnad ei ole suusoojaks öeldud. Ja ma ei ütle neid ka sellepärast, et kellelegi meeldida, vaid minu elus on olnud, vaadake, kui Paulus ütleb, et ta on oma võidujooksu lõpuni jooksnud, siis kui sa oled noor, siis sa ei saa sellest aru. Aga kui sa oled 30 aastat käinud koos Jumalaga ja vahepeal kuskil võsas ja siis kuskil põllu peal ja siis kuskil veel kuskil, eks, siis sa saad küll aru, mida see tähendab. Et sa lõpetad oma võidujooksu. Ja minu elus on olnud ka, ma arvan, et viimased 5 aastat selline aeg, kus nagu ka Ileen ka ütles, eks ole, et selline mingisugune eemaloleku aeg ja mina kogesin seda niimoodi, et ma kogesin sellist distantsi Jumalaga. See oli nii vastik. Ja see distants oli nagu selles, et ma ei kogenud teda. Kas ma lugesin sõna? Jaa. Kas ma palvetasin? Jaa. Kas ma käisin koguduses? Jaa. Aga ma ei kogenud lähedust ja ma võtan sellest kogu vastutuse. Mul ei ole Jumala suhtes mingisugust pettumust, kibestumist. Kui siin Gunnar rääkis Hannast mõni teenistus tagasi, siis see on üks otsus, mida mina olen teinud oma elus, et ma ei kibestu. Vaatamata sellele, et ma võib-olla ei ela seal, kus ma tahaksin, mul võib-olla ei ole seda, mida ma tahaksin või toda, eks. Aga ma teen otsuse, et ma ei kibestu. Et ma tahan olla rõõmsate kortsudega vana inimene. Mitte kibestunud ja selline halva meelsusega. Ja kuhu ma nüüd tahtsin jõuda oma jutuga on see, et ma kogen Jumalat jälle. Ja ma kogen seda siin paigas. Et võib-olla ka julgustus teile, kes te ülistate siin, kes te sõna jagate, kes te teete neid erinevaid asju, et olgu see teile julgustuseks. Ma tean ise, ma olen ju teeninud ka oma hüüdjale koguduses, kus ma enne olin, et vahel on see tunne, mis asja ma siin teen.
mis asja ma siin räägin, mis mõte selle kõigel on. Ma tean, et teil on ka see mõte tulnud, eks, aga tegelikult võib-olla selline kõrvaltvaade, mina olen praegu siia tulnud ja ma olen 2 aastat ja ma tegelikult ma kogesin seda ka täna, kui Mattias tegi selle ettepaneku palvetada oma lähedaste pärast. Ja tegelikult ma võitlesin ka selle mõttega, et kas ma jagan seda. Ja ma tunnen, et Püha Vaim tahab, et ma jagan seda. Ja see on tegelikult üks minu isiklik avalik saladus, millest Evelin teab ja Mati teab. Aga mulle tundub, et Püha Vaim on tegemas midagi meie maal ja ta tahab vabastada. Ja üks asi, mis minu sees, üks valdkond, mis minu sees on olnud, ma nimetan seda nagu külmutuskapiks, on minu väga lähedase inimesega suhe, mis on olnud külmunud üle 20 aasta. Ja tegu on minu õega. Ja mul on seda selles mõttes raske rääkida, et ma ei taha avaldada kellegi isiklikku elu ja ma ei soovi halba. Aga mulle tundub, et ma pean ka teie jaoks selle külmutuskapi ukse praegu lahti tegema. Ma ise olen otsustanud Jumala ees, et see on üks külmunud valdkond. Et kui keegi, kui tavaliselt võrreldakse või öeldakse, eks ole, et põrgu on kuum koht, siis minu jaoks on põrgu külm koht ka. Nii külm, et põletab. See tähendab seda, et mingisugused peresuhted on külmunud, surnud. Ja lühidalt ütlen seda, et meil on õega, siis me oleme erineva kuidas ma ütlen, ta on teise vaimsuse esindaja, ta on jõudnud sellest päris kaugele. Ja see asi on minu sees olnud külmunud. Ja see suhe, me ei ole üle 20 aasta suhelnud. Ja nüüd ma tegin ühel hetkel otsuse, et Jumal, et mina teen omalt poolt kõik. Ja ma olen teinud nagu enda sees selle külmutuskapi ukse lahti. Et ma teen külmutuskapi ukse lahti. Ja nüüd seda külmutuskapi sulamist ma olen kogenud koguduses. Et vaadake, kui teie, jällegi mul on hea Kailiinile jälle põhineda, Kailiin rääkis tunnetest. Vaata, kui su sees on külmutuskapp, on, ega siis tundeid ei ole väga, eks sa tundeid ei tunne. Et kui sul sees on külmutuskapp ja midagi on külmunud, siis sa ei nuta. Siin ma tönnin, vaata, et iga teenistuseks. Et Püha Vaim nagu teeb minu sees ja ma tunnen, kuidas Püha Vaim tervendab. Ja praegu ka see, mida ma rääkisin teile oma õest ja sellest külmutuskapist, et ma palun, et kui te olete sellised eestpalve inimesed, et siis palun palvetage selle olukorra pärast. Sest see ei ole kerge olukord. Ja ma usun, et kui see vabanemine toimub, siis see on üks võimas tunnistus kõikidele teistele ka. Nii et ma kogen Jumala vaimu, ma kogen soojust, ma kogen, kuidas ma sulan. Kuuldes Jumala sõna, mida siin jagatakse, kuuldes ülistust ja teiega suheldes. Nii et aitäh teile. Tere ka minu poolt. Et ma proovisin olla hästi sõnakuulelik ja teha nii, nagu Merle ütles, et Matteuse 5, 21, 26 kirjakohad. Ja siis ega neid tunnistusi ei ole ju, pead ikka mõtlema, et mis asi see siis on, mis nagu on, aga aitäh Merle. Ma ütlesin sulle jah, et ma üldse ei teadnud, mida ma siis räägin. Aga sain ise ka ilmutusi ja tegelikult on need päris olulised asjad. Mina räägin andestusest. Et ma usun, et kõigil meil on olnud põhjust kellelegi andeks anda ja andeks ka paluda. Et võib-olla see andeks palumine on ehk natuke keerulisem kui see, et annan ise andeks.
mul on 2 lugu. Esimene on selline lugu, et teate, ma ei saa ise ka aru, et noh, mis muga siis juhtus. Ma arvan, et umbes 8 aastat tagasi läksin mina rongi peale, sõitsin Kadrinast Tallinnasse. Ja mul oli pilet olemas. Mul oli esimesse klassi pilet ostetud. Mul oli kaart. Ja läksin mitte sealt esimese klassi poolt, siis ma läksin kuskilt keskelt ja hakkasin siis läbi rongi minema sinna oma esimesse klassi. Aga see piletimüüja, see kontrollör seisis niimoodi nagu vahekäigus ja siis tegeles müüs ühele piletit. Ja noh, ta oli küllaltki niisugune korpulentne daam ja ma ütlesin, ma sooviksin mööda saada siit. Ja siis ta nähvas mulle, et ma müün selle pileti ära ja siis ma lasen teid siit mööda. Teate, kuidas ma solvusin? Ma ei saa ise ka aru, miks ma solvusin. Ma ütlesin, okei, siis ootan siin. Siis ta lasi ma mööda. Siis ma läksin oma esimesse klassi. Ja siis ma mõtlesin, kui ta ükskord minuni jõuab, siis ma ütlen talle ka. Ma loen siin raamatu lõpuni ja siis ma näitan teile oma piletit. Saate aru? See oli nii õudne. Ma ei tunne ise ennast ära. Mõtlen, rahune maha. Jumal tõesti on andeks. Ja täiega kestab sees kogu aeg, lõpus ta tuli. Ma olin mõtlenud 105 asja välja, mis ma talle kõik nähvan. Muidugi ma ei nähvanud, ma näitasin talle kaarti. Ma ei suuda maha rahuneda. Täiega õudne, ma ei tunne ennast ära. Terve päev oli rikutud, ma ei mäleta, kuhu ma läksin. Ma arvan, et ma rääkisin mitmele inimesele sellest. See oli täiesti jube. Ja teate, ma käisin isegi eestpalvel selle pärast. Ma andsin 100 kordi talle andeks. Et pärast seda, meil oli siis vana kirik ja seal oli vist, mis oli Rõud 66 äkki või? Oli mingi selline teenistus ja me käisime siis seal teises majas, seal ma käisin eestpalvel ja olin tõesti hädas iseendaga, et no mis mõttes ma ei suuda isegi andeks anda talle. Aga siis läks nii, Jumal teeb nagu imesid. Ma ei mäleta ka, ma enam ei ole erutatud ka, minu meelest see on isegi naljakas. Kuidas üldse inimene sai niimoodi endast välja mingi täiega tühja asja pärast. Nii, see oli esimene lugu, mis annab nagu kinnitust, et Jumal teeb meiegi imesid, vaatamata sellele, et ma ise ei saanud endaga hakkama. Aga teine lugu on see, et noh, ma usun, et enamik ikkagi teab seda, et meil Matiga on mõlemel teine abielu, mis on ka nüüd juba kestnud päris mitmeid aastaid, 31, 32 saab juba. Aga et ma räägin sellest oma endisest abielust. Et mingis hetkes, me olime siis mõlemad, ei olnud üldse päästele tulnud, nii et me saime siis kokku, et me tulime nagu koos, jõudsime Jumala juurde. Et aga see esimene abielu oli mul, läks äkki lõhki mingi 12-13 aastat äkki oli mõnda abielus. Ja siis läksime lahku ja siis me saime Matiga kokku. Aga ma siis hakkasin mingil hetkel teadma, et või keegi on rääkinud või et peaks nagu andeks andma või andeks paluma selle, et noh, et me oleme lahku läinud ja vaadake, suhtel on alati 2 poolt, et noh, ilmselgelt selle lahutuse ja kõige selle käigus, noh, ilmselgelt ma ei olnud kena inimene, ilmselgelt. Ma ei mäleta küll, et ma oleks hirmsasti sõimanud või ma ei tea, mida iganes teinud, aga noh, kindlasti oli 100 asja, mille pärast oleks võinud andeks paluda ja andeks ka talle anda. Aga siis ma mõtlesin, kuidas ma seda teen? Mis ma lähen, teen kup, tere, ma tulin andeks paluma ja no kuidagi naeruväärne tundus või helistan, ütlen, kuule. Ma tõesti päris aastaid mõtlesin selle peale, et kuidas ma seda teen, et see tundub nii tobe. Ja siis see juhtus, ma arvan, 2 aastat tagasi, alles 2 aastat tagasi, mõelge 2 aastat tagasi. Et ma lugesin, Jumala ajastus on ka eriline, ma lugesin Craig Rochelli Hingepuhastust ja tema räägib seal andestusest, mitte et ma poleks sellest varem midagi kuulnud, aga mul kuidagi nagu jälle tuli üles, et tegelikult ma peaksin ja tegelikult mul on see tegemata ja noh, ei ole ka enam esimeses nooruses, et mine tea, et äkki jõuagi ja no igast mõtteid tuleb pähe. Ja siis juhtus nii, et mul eks-abikaasa jõudis sellesse vanusesse, kus ta hakkas pensionile jääma ja kuna meil on 2 ühist last, siis me pidime nad ära jagama. Et kes siis võtab nii või naa. Noh, ja siis ta helistas mulle, mina lugesin sel hetkel Craig Rochelli raamatut.
ja tema helistas mulle, et vot nüüd on nii, et ma tahaks 1 last endale, enda nimele. Mul tekkis igasugust mõtteid, mis mõttes, mille jaoks, kuidas see nii väike, ma ütlesin talle, kuule see nii väike raha. Ikkagi tema tahab 1 ja kui ma ei ole nõus, siis ta läheb asjaga kohtusse. Oh my god, kohtus, ei. See on okei. Et ega ma ei olnudki enam, meil nagu alati me suhtlesime nii, mingi asi käis nagu sisse, et isegi 30 aastat oli möödas ikkagi. Ühesõnaga, ma ütlesin, et olgu, ma mõtlen. Läksin tagasi, lugesin raamatut ja seal vist oli mingi selline koht, et sa ei peagi üldse nagu ootama, et su tuleb mingi kohutavalt suur tung, et sa tahaksid nagu andeks paluda. Et tegelikult on see, Jumala sõna ütleb seda, et andestage, paluge andeks. Et ma ei pea isegi tundma seda, et ma õudselt tahan andeks paluda. Et see on otsus. Kas jah või ei? Kas jah või ei? Ja ma ütlesin, Jumal, ma ütlen sulle jah. Olgu, helistasin, ütlesin, et tead, et ma olen nõus, võta 1, võta või 2 last. No, vahet pole, see on nii väike raha ja minu pärast võta, kui sa tahad. Mul on veel pensionini aega ja ütlesin, aga mul on üks küsimus, et kuule, et kas see, mis nüüd siin 30 või rohkem aastat tagasi, et kas sa, et ma kõigepealt vabandasin ise ja küsisin, et kas sa saad mulle andeks anda. Ma tahan teada, kas sa saad andeks anda. Ma tahtsin kätte saada seda, et jah, saab. Ja siis ta ütles, et jah, ma olen juba ammu andnud. See on väga tore. Kuigi tegelikult, mul tegelikult käis ju peas see, et tegelikult sa oled seda teinud. Sa üldse ei mäleta, millest see asi kõik alguses sai. Tegelikult see oli nii, see oli nii. Jumal ütleb, vaikus. Ja teate, see on nii väga huvitav, et kui ma selle asja ära tegin, mul ei ole mitte mingisugust sisinat enam, et ma isegi nii nagu Merike ütles, et ma ei mäleta ka neid asju enam. Kõik need negatiivsed asjad on kuidagi nagu ära kustutatud. Ma isegi ei mäleta enam, mis tülijõun see oli või mille pärast ma üldse olen nagu sisisenud, et nii, see oli, mul ei ole enam neid. Et Jumal teeb tegelikult selliseid imesid meiega, et see on nagu, ma ei ole ise iialgi suutnud niimoodi andeks anda, et see on Jumala tegu minu südames. Et ma niimoodi suudan andestada. Et see on see, et ma astun lihtsalt Jumala sõna peale. Ma tean, et ma ei pea midagi tundma. Ja ma ei suuda mõtetega alla suruda seda, sest see tuleb jälle üles. Et kui ma teen ära selle, mis Jumal ütleb, et andestage, see sama kirjakoht, see Mattuse 5.21, kui sa oled kellegagi vihane, siis mine ja vabanda ja mine ja teed, aga enne asjad selgeks, kui ta su kohtusse veab, et siis ei ole sul lootust. Et ma tegelikult tahan veel öelda, et see andeks andmine on hästi isekas ka. Sest tegelikult ma teen enda vabaks, aga ma annan ka teise vabaks. Et see on üks suur vabanemine ja ma üritan nagu mitte enam 30 aastat oodata, kui ma kogen, et kellegil on midagi minu vastu. Et ma olen õppinud neid asju ka kiiremini lahendama. See on ebameeldiv minna öelda, et kuule, mul ei olnud õigus või see on nii raske. Aga kui sa selle ära teed, siis Jumal teeb ülejäänud. Nii et olge julged tunnistama ja andeks paluma. Amen. Ma tahtsin seda veel öelda, et Merka ütles, et kogemata tulid nii, et 3 õpetajat ees. Aga tegelikult teate, ma tahan seda öelda, et me siin lava peal, ma arvan, et ka Helen ja Merika on nõus, me ei olnud õpetajad. Eks ju? Okei. Tänane teenistus on olnud nii rikkalik juba, et istun siin ja mõtlesin, et äkki ma ütlen Mattiasele, et jätame minu vahele, pole vaja. Ja tegelikult ma olen selle mõttega käinud ma arvan, et üle nädala, et ma leian inimesed ja ma ise ei pea siia lavale tulema. Aga me oleme vaadanud ühte sarja
mis räägib Jumala imedest, mis räägib sellest, kuidas Jumal teeb terveks ja siis need inimesed, kes on saanud terveks või vabaks, siis nad tunnevad, et nad tahavad minna ja jagada seda kõike, mis Jumal on neile andnud teistele. Ja üks õhtu siis seda jälle eelmine nädal, seda jälle vaadates ma tunnen oma südames, et Jumal ütleb mulle, et ma olen andnud sulle, et sa annaksid teistele edasi. Ja tegelikult on see meile kõigile, et kui Jumal meile midagi annab, siis see ei ole ainult meie jaoks, see on meie jaoks õnnistuseks. Aga see ei ole ainult meie jaoks, vaid see on kõikidele teiste jaoks ka. See on Jumala printsiip, et minge ja paljunege, minge ja külvake ja jagage, et see, mida Jumal teeb, et see võiks paljuneda. Ja kui ma siis seal seda filmi vaatasin, siis ma ütlesin, et okei, Jumal, ma olen sõnakuulelik, aga mu peas on nagu nii palju selle teema kohta, et ma ei tea, kus kohast nagu kinni hakata, sest et kui ma tulen midagi rääkima, siis ütle sina mulle mida ja kuidas. Ja ma loen uuesti sellist raamatut nagu Ema Teresa raamat ja seal oli selline lõik, mille ma loen ette. Kui surevat inimest ei pesta, sureb ta väga kiiresti. Surija puhtana hoidmine on üks õdede kõige tähtsamaid ja väärtuslikemaid kohustusi. Surijate maja puhastatakse piinliku hoolega iga päev. Õed on hõivatud lakkamatust võitlusest mustusega, nii ihuliku kui hingelisega. Ja ma sain aru, et see on see, mida ma pean rääkima. Ühes küljest ma sain aru, et see on see, mida ma pean rääkima, siis ma lähen Jumala ette, et oota, aga mida ma pean rääkima. Ja ma lugesin uuesti seda kirja kohta Matteuse evangeeliumist. Ma loen selle ette ka, et kellel on piiblit kaasas, siis te saate lahti võtta Matteuse 5. peatükk ja 21. salmist. Te olete kuulnud, et muissele põlvele on öeldud, sa ei tohi tappa. Ja igaüks, kes tapab, peab minema kohtu alla. Aga mina ütlen teile, igaüks, kes oma venna peale vihastab, peab minema kohtu alla. Kes aga oma vennale ütleb tola, peab minema ülemkohtu alla. Kes aga ütleb sina jäle, peab minema tulepõrgusse. Kui sa nüüd oma ohvriandi altarile tood ja sulle tuleb meelde, et su vennal on midagi sinu vastu, siis jäta oma and altari ette ja mine lepi esmalt ära oma vennaga ja alles siis tule ja too oma and. Ole varmalt järeleandlik oma vastasele, kuni sa oled temaga teel, et sinu vastane sind ei annaks kohtuniku kätte ja kohtunik kohtuteenri kätte ja sind ei heidetaks vangi. Tõesti, ma ütlen sulle, sa ei pääsi sealt enne välja, kui oled tagasi maksnud viimsegi veeringu. Ja see on selline päris, võiks öelda, karm osa. Aga meie elud on teekond, nii nagu me oleme täna siit kuulnud ka Helen, Merike kui ka Evelini loost. Me oleme ühel teekonnal, et meil ei ole lihtsalt see, et teeme õigesti ja me elame õiget elu, kui oleme kristlased, vaid me oleme teekonnal. Ja sinna kuuluvad erinevad värvid. Ja me usaldame ja usume seda, et kui me oleme Jumala juures, siis tema pöörab kõik heaks neile, kes teda armastavad ja ta teeb seda. Isegi siis, kui me oma peas ei oska seda nagu mõelda, et kuidas üldse on võimalik seda olukorda heaks teha, siis Jumalale on kõik võimalik, ta teeb seda. Ja nii nagu, ma ei mäleta nüüd, kes see seda teist ütles, äkki oli see Merike või oli see keegi teine, et ma tajun samamoodi, et Jumal on puhastamas Eestimaad ja ta alustab oma kogudusest. Ta alustab meist igast ühest, et puhastada tema jaoks. Ja see on oluline tajuda seda aega, et kui Jumal on puhastamas, siis et me oleksime talle kättesaadavad ja me laseksime tal seda teha. Et isegi kui on selline väikene hüüumärgikene kuskil, siis oleme kiired minema Jumala juurde ja
ja küsima talt, et Jumal, mida sa tahad mu sees teha. Tee seda, isegi kui see on nii ebamugav ja kui see on nii vastik, siis ma tean, et see tulemus on lihtsalt nii palju parem. Ja kui ma olin oma palveringil nendest paljudest ühel või päris mitmel, tegelikult on see ikkagi pikem teekond olnud juba mõned aastad, siis Jumal vaikselt hakkas mu sees avama seda teemat sõnadest. Ja võib-olla ongi see minu jaoks selline pikem teekond, kuna ma olen aeglane, aga Jumal saab meie kõigiga hakkama ja ta teeb seda kõike omas tempos ja ta teeb seda hästi. Ja ühel oma palveringil ma läksin Jumala ette. Ma läksin Jumala ette, et valada välja kõik need tunded, mis on mu sees. Ja kõik see segadus, mis on mu sees. Ja ma ei tea isegi, kas ma nagu seal sõnu välja ütlesin, vaid kui sa lähed Jumala ette kogu selle koormaga, siis see ongi juba ka mingis mõttes välja valamine. Ja seal on ka sõnad ja seal on kõike muud ka. Aga ma läksin Jumala ette ja ma ütlesin, ma ei saa aru, mis mu sees toimub. Ma ei saa aru, et seal on nagu tühjus, seal on nagu külmus, seal on nagu mingi nii sügav kurbus, nagu oleks keegi surnud, nagu oleks mingi lein. Ja ma ei saa aru, sest et ma ei tea kedagi, et mul oleks keegi ära surnud. Aga ma annan selle kõik, Jumal, sinu kätte. Sina tunned mind paremini, uuri mu südant, igat nurgatagust ka, mis seal on ja puhasta see. Ja siis Jumal kuidagi näitas mulle sellise kirjakoha või tuli meelde see kirjakoht, et õpetussõnadest, et surm ja elu on keele võimuses. Ja ma mõtlesin, mida see tähendab? Mida tähendab see, et surm ja elu on keele võimuses? Ja mulle tulid meelde need minu kohta või minu pihta või minu üle öeldud sõnad ja Jumal näitas mulle pildi, et mu sees on nagu arvuti ja kus on erinevad programmid ja need sõnad, mis on mu üle öeldud, mis on mu pihta öeldud, mis on minu kohta öeldud, et nad justkui panevad need mingid programmid kinni. Toimub selline vaikne shutdown, et see programm läks kinni vaikselt ja see läks kinni vaikselt ja see läks kinni vaikselt. Ja selline, et ma ei ole ise arvuti, aga minu sees toimus sama asi, et mingid asjad mu sees läksid kinni. Ja Jumal näitas, et kui ma sellega nüüd ei tegele, siis see ei ole ainult mitte mingi hingeline kinni panek ja vaimne või vaimulikult kinni panek mu sees programmides, vaid see hakkab mu füüsilist inimest, et see ei toimi enam. Sest midagi mu sees järjest, mida Jumal on pannud toimima, need programmid järjest lähevad kinni ja seal ongi selline tühjus ja kurbus ja lein ja see mõjub füüsiliselt. See füüsiline ei toimi enam selles õigesti, nii nagu ta peab toimima, sest me oleme terviklik. Ja ma sain aru, et kui Jeesus ütles seal, et sa ei tohi tappa, siis sa ei tohi tappa oma sõnadega, et need sõnad, mis me välja ütleme kellegi kohta, et see tegelikult ei ole lihtsalt mingisugune, et ta kuidagi pööras asja hästi dramaatiliseks või midagi sellist, vaid see on päriselt reaalne. See on päriselt nii reaalne, et päriselt me võime oma sõnadega iseennast tappa, kui me ütleme enda kohta kogu aeg halvasti oma peas järjest ja järjest ketrame. Või kui me ütleme ka teise kohta, me pisendame neid, me vähendame neid. See tegelikult, kui seal ütles, et kui sa ütled oma vennale tola, siis teises tõlkes on see, et kui sa ütled oma vennale raka, mis siis tähendab, et sa nagu alavääristad teda või sa pisendad teda või sa nagu ei näe temas enam mingisugust väärtust. Ja ma tundsingi seda,
et ma olin lasknud nendel sõnadel mõjuda. Ma olin lasknud nendel sõnadel oma elus midagi kinni panna. Ja kui ma olin seal Jumala ees ja tundsin seda, et kui reaalne see kõik tegelikult on, see, mida ta on öelnud, kui päris ja kui reaalne ja kui oluline ja kui tegelik see on, et see, kui mina midagi kellegi kohta ütlen, et mis mõju see võib omada, et ma võin teisele inimesele öelda kas surmasõnu või elusõnu või kui reaalne see on, et see päriselt toimibki nii. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et ma ei taha olla see, kes kellelegi ütleb surma või kes üldse siin maailmas käib ringi ja räägib surma. Ma ei taha olla see, aga mida see tähendab seda, et ma räägin elu. Ja sealt tuli see pilt või see kirja kohta, kus öeldakse, et Jeesus on ainus tee, tõde ja elu. Tema on elu. Ja Johannese kiri algab, alguses oli sõna ja sõna sai lihaks. Alguses oli sõna ja sõna sai lihaks. Ja ma võib-olla täna räägingi selliseid väikseid märksõnu, sest kui ma Jumalaga vaidlesin seal või mitte ei vaielnud, aga argumenteerisin. Ütlesin, et mul ei ole seda nagu paigas, ma olen alles teekonnal ja ma tunnen, et mul on ainult mingisugused märksõnad või nagu Jumal on avamas mu sees midagi. Aga ma räägin neid märksõnu ja ma usun seda, et Jumal kasutab seda millegi heaks, võib-olla minu enda jaoks või kellegi teise heaks. Aga kui ma lugesin seda, et alguses või tuli see kirja koht meelde, et alguses oli sõna ja sõna sai lihaks. Ja siis sealt edasi läks mu mõte selle loomise alguse peale, kus Jumal lõi inimese ja ta hingas tema sisse elu. Ja ta hingas meie sisse elu. Ja kui Ilmar Tomust kunagi käis ka rääkimas sõnades, siis ta ütles, et iga kord, kui me välja räägime, siis me hingame välja, et me ei saa sissepoole niimoodi rääkida, vaid me hingame välja, kui me räägime. Ja kui Katre rääkis eelmine kord Jumala nimedest ja kes on Jumal, ja siis Jumala nimi on Jahve. Ja kui ma kuulasin ühte juudi rabi loengut, siis ta rääkis seal seda, et see Jahve nimi, kui seda juudid ütlevad, siis nad ütlevad niimoodi, et nad hingavad sisse ja hingavad välja. Ja nad teavad seda muidugi arvatavasti kiiremini, ma ei tea päris täpselt, kuidas see käib, aga et see on iga kord sisse hingamine ja välja hingamine. Et igas meie hinge tõmbes, et see meenutaks meile seda, et me elame tänu Jumalale ainult tänu Jumalale, ainult tema hinge tõmbele, tänu sellele me elame, tänu sellele on meil hingus sees. Ja et see meenutaks ka seda, et see, mis me välja hingame, et see oleks elu. See oleks see, mida Jumal on mõelnud seda olema, et me hingaksime välja elu, et me räägiksime välja elu. Ja nendele kõikidele mõtetele mõeldes ja käies neid, siis reaalsus või see kuidagi saab järjest enam reaalsemaks, et kui oluline on see, mida me välja ütleme. Kui oluline on nagu aru saada sellest, et me ei ole lihtsalt inimesed, me võime neid sõnu loopida, et ma lihtsalt olen aus ja ütlen talle kõik otse näkku välja. Vaid me päriselt mõistaksime, et päriselt lõpuni saaksime aru sellest, kui reaalne see on, mida me välja räägime, kui reaalne see on see, et kui me hingame välja, kui me ütleme välja, et see võiks olla elu. Ja kui ma nende mõtetega olen käinud ja siis lugesin seda Ema Teresa raamatut, et kui surevat inimest ei pesta, siis ta sureb väga kiiresti. Ja need sõnad, me elame siin maailmas ja me
millegipärast me inimestena kaldume sinnapoole, et me pigem ütleme halvasti inimestele kergemini kui hästi. See läheb kindlasti paremaks ja osadel on see muidugi teistpidi kaldus ja nii edasi, aga muidugi inimloomus on see, et me kaldume sinnapoole, et me ütleme iseenda kohta halvasti kergemini ja teiste kohta halvasti kergemini, et me justkui kõik oleme need surijad, kes me vajame kiiresti puhastust, et me ei sureks. Ja sealt tuli mul meelde see kirjakoht, kus Jakobuses 5. peatükk, kus ta ütles, et tunnistage siis üksteisele patud üles ja palvetage üksteise eest, et te saaksite terveks. Et tunnistage üksteisele oma patud üles ja palvetage üksteise eest, et te saaksite terveks. Ja siis jõudsin selleni, et on oluline see, et me ise läheksime hästi kiiresti Jumala ette. Hästi kiiresti jookseksime Jumala ette igapäevaselt, nii nagu seal ema Teresa seal majas, kus need õed ütlesid, et see puhastamine peab olema igapäevane teadlik tegevus. See on samamoodi, meil samamoodi. Me peame teadlikult minema Jumala ette, et puhastada, et minna Jumala ette ja öelda talle, et uuri mu südant, uuri igat nurgatagust ka ja puhasta see, et ma ei oleks surija. Puhasta see, et ma ei sureks kiiresti. Ja tervenda ja vabasta ja uuenda ja elusta kõik, mis on vaja, sest tema on see, kes pöörab kõik õnnistuseks ja ainult tema saab seda teha. Ja lisaks sellele, et me jookseme Jumala ette, meil on vaja, piiblis näeme mitmeid kohti, et meil on vaja seda, et me läheksime ka kaasinimese juurde ja me palvetaksime koos, et me räägiksime need asjad välja, et need ei omaks võimu meie üle, vaid Jumal saaks meid terviklikult vabastada. Ja need mõtted ongi need, millega ma olen käinud ja mida ma tundsin, et täna siin välja öelda, et me võtaksime ja loeksime piiblit iga päev. Ja see ei ole ka lihtsalt selline, et okei, me peame seda tegema, vaid mida rohkem me seda loeme, seda elavamaks see saab meie jaoks, seda rohkem see hakkab meile avanema. Seda lihtsamaks läheb selle lugemine, et võtame iga päev piibli kätte ja loeme seda ja ütleme Jumalale, et Jumal puhasta mind. Ja mõtiskleme selle peale, et mida me välja hingame, mida me välja ütleme. Sest mida rohkem me sellele mõtiskleme, seda teadlikumad me sellest oleme, et kui hakkab tulema see sõna, et ma tahaks kellegile paika panna ja öelda, siis kui ma olen sellest teadlik, et see hingetõmme, mis ma nüüd välja ütlen, et see kas toob surma või see toob elu ja mina otsustan seda. Et kui me oleme sellest teadlikud, siis see on tegelikult reaalne, sellepärast et me kõik seisame Jumala ees. Ja kui me ütleme kellegile välja, siis me ei ütle lihtsalt mingile inimesele välja, vaid see inimene on Jumala laps, see inimene on Jumala looming ja ma ütlen seda mitte ainult Jumala loomingu kohta välja, vaid sellega ma ütlen ka Jumalale välja, et vaata, see inimene, mis sa nüüd siin lõid, see ei ole midagi väärt. Ehk siis ma ütlen Jumalale, et Jumal, su looming, see, mida sa teed, see, kes sa oled, ei ole midagi väärt. Et kui me selle peale mõtiskleme ja see reaalsus saab reaalsemaks meie jaoks iga päevaga, siis see aitab meil hingata välja iga päev elu ja mitte surma. Ja selliselt me olemegi valguseks maailmas. Sest nii kerge on selles maailmas minna kaasa nende tagarääkimistega või kibedusega ja kõige selle rattaga. Aga kui me tahame olla maailmas valguseks, see, kelleks me oleme loodud, siis hingame välja elu seal, kus me oleme. Sest meie Jumal on reaalne ja me oleme alati iga päev, kogu aeg tema ees. Ja ta kuuleb igat sõna, mis me ütleme, et hingame välja seda, mida tema hingas meie sisse, seda elu. Ja
sellega on tunnistused tänaseks läbi ja me võime koos tõusta püsti ja palvetada. Hea Isa, tänu sulle, et me võime seista siin sinu ees ja teada seda, et sina tunned meid paremini, kui me ise tunneme iseennast. Sina näed meid sügavamale, kui me ise näeme enda sees. Ja sina mõistad meid paremini, kui me ise suudame ennast mõista. Isa, me tuleme sinu ette nii nagu Taavet tuli sinu ette ja ütles, uuri mu südant. Isa, uuri meie südant. Uuri meie südant ja puhasta see. Isa, loo meile uus süda. Isa, anna meile tagasi rõõmustus sinu päästest. Isa, me igatseme sind. Isa, me palume, tule ja anna meile ennast kogeda. Isa, tule anna meile iga ühele ennast kogeda nii reaalsena, Isa, et see on reaalsem kui see maailm siin. Isa, et me tajuksime ja tunnetaksime ära sinu armastuse suurust ja kõrgust ja sügavust ja pikkust, Isa. Isa, et me võiksime ära mõista seda, et sina oled püha Jumal. Sa oled püha Jumal, Isa, et see Jumala kartus meie sees võiks kasvada. Isa, anna meile andeks need mõtlematud sõnad, mida me oleme nii kergesti välja öelnud iseenda kohta, aga teiste kohta, Isa. Isa, ma palun, et me võiksime olla need, kes räägivad välja elu ja mitte surma. Isa, aita meid selles. Me vajame sinu abi, Isa. Isa, me igatseme sind, Isa, et see elu, mis sa hingasid meie sisse, et me võiks seda hingata edasi teiste sisse. Tule, kallis püha vaim ja liigu praegult siin me igaühe sees.